Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV, nagokwanire naende ande onsi asore, nogosaba kwane ng'a nogenderete gotwara rituko rigiya, rituko eriga rie Jumapili, chinsani isano na ibere chia bono mogaso, ase chitariki echiga chia ikomi motienyi o gatano mwaka bwe chirubere bibere merongo ebere na isano na emo. Inche nkorokwa Clinton Ondigi, karansoke nkomanyia ase enchera y'obweng'e aria aenekigwe, naria boigo togenderete gokwariganera ase enchera y'obweng'e gekoraga chinsa ikomi naboigo ase enchera y'oboikeranu ensa eyemo na isato chi'obotuko bware. Karibu sana mwanche omorigereria bono omobaso rero togochaka noroboti rokobwatia ase omorai bw'ense ya Kenya Mosike William Ruto nigo bono aegereire amaonchoreria ase esecta ye chisemi inse oborai bwaye ase atebirie nigo esecta eyio yanyarire koba kegokoria buya Ekero okoyereng'ania ney'amatuko amagega, omorai bw'ense nigo arenge koyakwana iga ase ekero aikeranete ase omoyega bw'ogochengera emiaka emia eyemo na emerongo ebere y'esukuru y'esekondari ya Maseno ime y'ekaunti ya Kisumu. There was no crisis when we had a shortage of 100,000 teachers. Now that we have hired 100,000 teachers, there is a crisis. There, were, there was no crisis when there was a shortage of classrooms. Now that we have built 23,000 in three years, all of a sudden there is a crisis. Really? We must believe in our ability to take this nation to the next level. There are no angels that will come from anywhere. It is us. Before you ask the next person what they have done, please have a meeting with yourself and ask yourself, what have you done yourself? Egati y'abarai abwo bagokoboka eserekari ya Kenya Kwanza nigo bono bagendereire komoigerera omorai bw'ense ya Kenya William Ruto ase obokoreri bwaye ase abananchi bagokwana ime ekaunti ya Kisumu nigo bono bamochirie baria bakoamereria eserekari ase okobora gose ase okobora nemeremo eyio erache gokinia ense na komokonya omwananchi o kawaida. Bishop mwingine hapa Kisumu akasema elimu Kenya imekwisha, that our education sector is collapsing. And I dare to ask that bishop, where were these people three years ago when that education system had actually collapsed? Vile Kenya inatakiwa kuishi, chameni, wenye kelele ya ukabila wakome kutupigia kelele ya ukabila. Rais William Ruto ni kiongozi wa kitaifa ambaye anajali wa Kenya bila kusitisha lugha yake. Ile kazi iliwashindia ndo William Ruto anafanya. Hao waliweta hiyo education system ya kitambo, hii tunaendelea nayo sasa hivi. Walishindwa kuandika walimu. William Ruto yeye amekuja ameandika zaidi ya walimu 100,000 in a span of 2 years. And we must be sincere with each other. Even as we talk about the things that are happening in our country, we must celebrate President William Ruto for doing things which other presidents promised, but they never had either the will or the courage to implement those difficult decisions. We can talk about everything that we want to talk about, but you cannot argue with results. Sisi tutapambana na yeye. Wewe uko klasi ingine uko juu sana. Huyu mtu ni mtu mdogo sana, a very junior person. Na tukishukuru yeye na kurudisha shukrani, sisi wote hapa tunasema nini kwa president? Tunasema nini? Togosika gose omwancho omorigereria omorai bw'ekiama gia DCP Mweshimiwa Rigathi Gachagua nigo bono amochirie egati y'abarai abwo bakoamereria gose bakomorama oyokabere omorai bw'ense ya Kenya Omweshimiwa Uhuru Kenyatta ase atebire nigo bono abwenerete koegwa amasikani kagokwana ase omoigo oyomo bw'ekanisa abwo rituko rigoro iga ase ekaunti ya Nairobi Gachagua nigo bono aboriri abananchi b'ensemo y'ebunge ya Olkalau ekaunti ya Nyandarua koenekia ngwesokia bare ase obonge Gwagachikura erio gochia komochora omojumbe orachie kobakorera amagenderero noborai obuya ase egeka kere bosio, obochori oboke ekero borengete kwariganigwa. Kanisa ya Kristo inavamiwa na wahuni na polisi under your instructions. Pale Mweki PCA wahuni na polisi walivamia kanisa la Kristo. Pale Kariobangi PCA wahuni wakisindikizwa na polisi wamevamia kanisa ya PCA. Pale ACK Witima Church 12 police officers wameumiza Wakristo pale kanisani. Hiyo maneno yote William Ruto, wewe ndio umepanga. That is where we have a problem. Pale Olokalau nomination inaendelea, watu wamejitokeza maelfu. Kumeendelea uchaguzi haijaonekana, hata IBC inatakiwa ikuje isome kwetu, na watu ya Kalao watachagua mjumbe wao leo. Second Deputy President, tunakuomba vile umeambiwa na Maina, uendelee kushikanisha the opposition, tuhakikishe tumepata candidate mmoja wa kiti ya president. Lazima aheshimike. And we want to tell anybody and everybody that we are ready to defend President Uhuru Muigai Kenyatta. Na tunasema hata kama rais amestaafu ni Mkenya, ana haki zake za kikatiba katika katiba yetu, na ako na uhuru wa kuzungumza, na kwa hivyo hawezi kushikwa kama yeye ni mtu ambaye akistaafu hana sauti yoyote. Mwaziri otenete wizara ya cooperatives Mheshimiwa Wycliffe Oparanya nigo bono aorokire ogotogoka kwaye ase gati abarai ba ekiama gia ODM barokandire gotwara obobisa ase atebire ekio nigo kerachie korenta ogotaikeranigwa kwa oborai obuya koreng'ana na amaroro ya omochaki bwa ekiama ekio nyagosira Mheshimiwa Raila Odinga. Oparanya nigo bono asabire obotenderi bonyare gose obotoereru bonyare koba bokwenekiwa ase ekiama ekio eri banyore ribaga ria okomosira omorai bwense William Ruto erinde bachia konyora ribaga yokoroisia serikali ase obochori bonde bori bosio. Amekosa mara moja ni nini? Mimi nimekuwa na Raila Amolo Odinga miaka hii yote, matusi ile alikuwa anapata ni kama Raila alikuwa anaangalia matusi, Mheshimiwa William Ruto anaangalia matusi, wangefanya pamoja, lakini walikuwa wanafanya pamoja. Wakati Raila ametuacha walikuwa pamoja. Ni kwa nini saa ile walikuwa matusi kila mahali? Hata mimi si ukinitusi saa hii, mimi nakuangalia tu. Kama unyang'anyi kitu yangu yoyote kwa nyumba, siko na haja na wewe, tunamtusa na mimi naenda, si ndio? Kwa hivyo nataka tusonge mbele pamoja, tuangalie chama chetu cha ODM tuweke pamoja, tukianza mazungumzo na UDA tukiwa tuko pamoja. Lakini ukiwaja oh, huyu hawezi, huyo nini, huyo nini, hiyo baadaye, kwa sababu mimi natembea huku, mambo ingine unaweza kuamulia kule Nairobi na ujui hapa mashinani watu wanasema nini. Mimi sasa ndio nimekuwa hapa mashinani, najua vile watu wanasema, lakini ukiwa Nairobi, nyumbani tuko sawa, tuko sawa sana, rais tuko sawa. Sawa gani? Wewe unasema nini? Don't make our work to be difficult in supporting the President of the Republic of Kenya. Tosika bosio mwanchumo rigereria omorai bwa ekiama gia PLP Mheshimiwa Martha Karua nigo bono arure okoboria gochia ase abananchi kwarenge ngoesokia bare ase obonge na koerikia koba bakichukura obosi bwa obochori obonene na koenekia buna ngochora bare abarai abaya abo babwate amaroro ya okomokonya amagendero na oborai obuya omwananchi. Boigo nigo asabire abananchi bamochore buna omorai bwense erinde koenekia ogoikerania amagani abo. Simba jike ndio inatafutia watoto wa familia yake chakula na ndio inalinda. Nitalinda mali yako na haki zako, na wewe Gen Z, hiyo bunduki haitakuua tena, itakuwa ni ya kulinda moyo na sio kukuua. Rasilimali yenu isije ikatumike vibaya, iwafanyie kazi. Ningependa muelewe, Kenya hatuna shida ya pesa. Ile shida tuko nayo ni ya usimamizi baya, kukosa uongozi wenye kuaminika na viongozi ambayo wako na utu na wanaweza kukupatia huduma vile inatakikana. Ile kazi tuko nayo ni kuondoa serikali duni na viongozi duni na kuweka watu ambaye wanaweza simama na wewe. Mimi nataka ujue leo, ile kodi unalipa inatosha kukupatia huduma ya afya bila malipo yoyote. Ile kodi unalipa Inatosha kusomesha watoto wako bila kulipa hata dururu, sababu utasimamiwa na kodi. Lakini tukiruhusu wachache waendelee kujitajirisha na kodi yetu na waendelee kupora na kuiba mali yetu, tutaendelea kuumia. Lakini serikali iko na wizi, ajira haiwezi ikapatikana. Sasa mimi nakuomba ujue hata 10 commandments za Mungu, moja inasema penda jirani yako vile wewe mwenyewe unajipenda. Kujipenda ni kuchagua wale watajali maslahi yako. Togosika gose omwancho omorigereria, omoriki omonene bw'ekiombe ki'abakori emeremo aiga ase ense ya Kenya gia Kotu, Francis Atwoli, nigo bono amochirie omorai bw'ekiama gia DCP, omosike Rigathi Gachagua ase chinkwana chiaye ase abakori emeremo. Nigo Atwoli aigereire eserekari ya bono ya Kenya Kwanza ase okoa abakori emeremo ribaga rie ritang'ani ase oborai bwaye. Haelewi, anasema Kotu wafanyikazi wanapata shida. Juzi for the first time tumefanya negotiation na His Excellency the President, amepatia wafanyikazi wa Kenya 12% across the board general wage increase, hapana minimum. Kila mtu atapata hiyo pesa, fanyikazi. Wale wetu wa agriculture minimum wage imeenda juu na 15%. Hii hapana pesa kidogo, na yeye ana demean, ana maconmen around him, wanamwambia sisi tunaweza kuanzisha chama. Wanaweza kuanzisha chama kweli Kenya hii wafaulu kama mimi niko? Hata yeye anaweza kwenda kwa bunge kama mimi niko? Anaweza kuwa president wa nchi hii kama mimi niko? Mwanche omorigereria chidaeka ikomi na ibere chiabutokire igoro ye chinsa isano na ibere chia bono mobaso, nogo togoikera omoerio ase ogokomanya eria enekigwa ase enchera y'obweng'e. Togosaba ng'a ogenderere gotwara rituko rigiya, naboigo ogenderere kwegokia nemeroberi egendererete ase embeo y'Ensoko TV. Obotuko bwa rero gekoraga ense eyemo na isato, tochi koumerana nere Frida Kerubo akomanyie aria aenekigwe ase rituko eri iga. Korende ase bono iga, Nyasae kagwancha toumerane ase embeo ase ribaga ri'esitimu engima yambwatisi korwa ase estudio ya kabere koragwa na John Kebati, chinkorokwa Clinton Ndigi.